Ja już zachodzi czerwone słoneczko, a potem my śpiewali Ośląski pierun spod Bytomio wydobywą węgiel każdego dnia. Każdego? Ja. Jo, każdego dnia się dzisiaj nie fedruje. Świątki i piątki są fraj. Jak tam zawrzą gruba, to będziemy fraj na amen. I już zawali gruba z kuli wirusa. Jo. Ciężkie czasy, jak to pierwy godą rósł. Ciężkie czasy tiażołyje, jak z Banchowu zegor niósł. Dzisiaj cięższe do Byrkmunów, że czasami chce się wyć. Stąd pytanie do premiera: jak tu żyć, jak tu żyć? Dziękujemy chłopcom z kabaretu Rak za nominację. Posłuchajcie se naszego rapu. Ja, federowali mnie spod tego Bytomio i teraz wszystko się na wierchu wali. Ty, prezes! Ciebie chyba w głowie wali. Może firma to żyjesz. Ja żyję, już 3. miesiąc czekam na postojowe. Byrkmon ma przesrane życie, bo to wirus, czas pandemii. Ani piwa, ani szkata i wypłaty są bez premii. Za nami szczekaczka pieprzy przy śniadaniu. W czasie siesty by się zgłosić do namiotu. Kajnom robią COVID testy. Dzióbka dej, co cię tak nacisło, Michał, z tym dzióbkiem? A, nacisło, bo nie samym chlebem człowiek żyje. Ja, genau. Raz, dwa, trzy. Starodzióbka już niedowo ino szyje. Maski z tetry, zecol sztokiem w chałupie łazi. Nie dopuszczo na 2 metry. Moja Lygo w drugiej izbie i fanzoli nieustannie, że dopiero po chędorza, po skończonej kwarantannie. Aha. Moja robi w lazarycie i jakieś hachary szyby nombergami wyczaskali. Ja, widzicie chłopcy, tak to jest. Churchill kiedyś powiedział, że nigdy w historii ludzkich konfliktów tak wielu nie zawdzięczało tak dużo, tak nielicznym. Ja. No ja, ale zawsze znudzi się paru istnych, paru judaszów, z których wyłazi szydło. Bestuż dzisiaj chce się wyć, jak z pandemią w zgodzie żyć. Bestuż dzisiaj chce się wyć, jak z pandemią w zgodzie żyć. Rząd poradzi się ze wszystkim, to je prawda, nie komunał. Do plus 500 najbiedniejszym i uzdrowił już trybunał. Kasty, sądy, KRS, możliwości więc w nim dzymią, by uzdrowił gospodarka i dał rady ze z pandemią. Nim gorączka mnie dopadnie, nim zaboli mnie tu grdyka, to zaproszę do śpiewania imć doktora Gorzelika, bo w historii sentencjo tako jedna się ukuła, że zegarek górnośląski jedna afanom zepsuła. Będzie fajnie i się przyjdą, kej orkiestra zagro z Guido. A ja bym chciał, mój kolego, nominować Damiana Choleckiego. A jeszcze prezesa PGG, co zaśpiewał nam ble, ble, ble.